الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лакхе волча Дала ший лаьшта дукха дикаш даьд. АллахӀа даь долаш долча дикаех дика да ший лаьшта, кхалнах уж бале а, маӀанах уж бале а, царна дувхар далар, шоай дегӀ дӀахьулде хӀама, барзкъа далар, цар Ӏовраташ дӀахьулдеш, уж йӀовхалах лорабеш, уж шелалах лорабеш. Иштта наха хьалхашка юхьӀаьржа оттаргболаш долча хӀаманах а, наха хьалхашка уж сийсазбаргболаш долча хӀаманах а, царна эххетаргдолаш долча хӀаманах а уж лорабеш дола барзкъа царна далар. Лакхе волча Дала Къуръан чу йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. ХӀай Адама тӀехье, хӀай нах! Шоана оаха дувхар доссадаьд, шоай Ӏовраташ оаш дӀахьулдергдолаш. Шоана хорза барзкъа а деннад. Даьлах кхерар дувхар дикагӀа да-кх, аьннад. ТӀаккха из лакхе волча Дала из барзкъа доссадаь, из барзкъа хьа мишта де деза, из барзкъа мишта тега деза, из мишта тӀадувха деза, лакхе волча Дала хьаькъал денна. Из иштта Дала оттарах, лакхе волча Даьла белгалонех белгало я из, цу хӀаманца оаш теркам лоацаргболаш, цу хӀаманах оаш уйла ергйолаш. Цо тӀадувхаш долча барзкъанах цунна пайда хьоабеш, Къуръан чу цхьаькха йоах Дала: أستعيذ بالله. وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. Шоана Дала барзкъаш даьд, барзкъаш доссадаьд шоана, из барзкъаш хьа мишта де деза хьаькъал деннад шоана. Шо йӀовхалонах лорадеш, дӀа тӀеман гӀирс, из тӀемах долаш дола цу хӀамах, маьже лозаярах а, дегӀа чов ярах а шун дегӀ лорадеш, аьнна, аьннад. ШариӀато из барзкъа моллагӀа долча бесах могадаьд из. Бакъда цу барзкъашта юкъе кӀайя дола барзкъа из дезагӀа лоархӀ. ЦӀий барзкъа а леладе йиш йолаш, баьццара барзкъа а леладе йиш йолаш, мора барзкъа а леладе йиш йолаш, кхыдола барзкъаш леладе йиш йолаш. МоллагӀа долаш долча цу тайнах тийга долаш дола барзкъаш могадаьд, лен оалаш йолча хӀамах дале а, бомбех дале а, масала, тханах дале а, кхыдолчох дале а, даьре мел доацар маӀанаха. МаӀанаха даьре долаш дола леладе йиш яц, кхалнаха леладе йиш я. ТӀаккха дуккха хьадисаш а, дуккха пайхамара къамаьлаш доагӀа цу барзкъах лаьца. ТӀаккха из кӀай барзкъа леладар суннат хилар а, из дезагӀа хилар а белгалдоаккхаш, пайхамара аьннад, عليه الصلاة والسلام: البسوا البياض فإنها أطهر وأطيب وكفنوا فيها موتاكم. Оаш кӀайя дола барзкъаш дувха делаш тӀа. Уж дикагӀа да шоана, хозагӀа да шоана. Шоай дӀакхалха болаш болча наха, шоай байначарна цунах мелчи дуллаш, аьнна. Къаьстта рузбане водаш вола саг, Ӏайдане водаш вола саг, кӀайя дола барзкъа дийха вахар дезагӀа да цунна, суннат да цунна, маьл болаш да цунна из. ЦӀий долаш дола барзкъа дувхаргахьа, пайхамара аьннад, عليه الصلاة والسلام, из пайхамар хьоахавеш, Бараъ ибн Ӏазиба хьоахадаьд ер, Даьла раьза хилва цунна. Пайхамара куц деш, аьннад цо: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مربوعا». Юкъеча боараме вар, аьннад пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Е лакха воацаш, геттара лакха воацаш, геттара лоха воацаш, юкъера дий хьона боарамех дегӀ долаш хиннав из. Рост оалий вай. «ولقد رأيته في حلة حمراء». Цхьа цӀий долаш дола барзкъа тӀадувхаш вайнавар сона из бӀарг, аьннад. Из юкъера, тӀехьанахьара, чухьнахьара цхьатарра долаш дола барзкъа да из. ТӀехьанахьара, чухьнахьара цхьатарра долаш дола барзкъа да из. «ما رأيت شيئا قط أحسن منه». Цхьаккха хӀама, цул хозагӀа цхьа хӀама ма дайнадац сона, аьнна, цу Бараъ ибн Ӏазибах, цу Ӏазиб йоах из, Бараъ ибн Ӏазиб ва, пайхамара куц деш. Цул хозагӀа цхьаккха хӀама ма дайнадац сона, аьнна. Иштта оалаш хиннад цун куц деш мел волчо, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, куц деш мел волчо иштта оалаш хиннад. Гаьнара хьежачул тӀехьагӀа цхьа геттара юхаозалуш хулар из, цхьа бакъда цунна дӀагарга ваха, цунца къамаьле волавелча, геттара дукха везалора из, геттара чам чубодар, тӀабодар цунга, аьнна, иштта нахаца цхьа Ӏимерза волаш, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ший къамаьлагахьа, ше деш долча къамаьлагахьа, ше лелаш долча гӀулакхашкахьа, ше тӀадувхаш долча барзкъагахьа а цхьа хьокхам болаш наха. Иштта хиннав пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, хийла дӀаэтте ший барзкъага хьежий, ший чоалба хӀама а нийсъе, наха юкъе дӀааравоалаш хилча, наха юкъе лелаш хилча. Иштта цудухьа вайна суннат да, иштта наха юкъе аравоалаш вола саг, цхьа нах, цхьа иштта во уйла ергйоацаш, во къамаьл дергдоацаш, цхьа нах кхардаргбоацаш, нах беларгбоацаш, цхьа лерттӀа долаш дола барзкъа тӀадийха аравалар наха юкъе. Аьлча, сага фу бала ба, ший хьашт дар тӀаювха йиш йолаш веций со, аьнна хета мегаргдац сага. Наха юкъе дӀааравоалаш вола саг, нах теркалбе беза уж. Нах кхардаргбоацаш дола хӀама, наха хьох пӀелгаш тӀахьокхаргбоацаш дола хӀама. Масала, кхыча къамо леладеш долаш дола хӀама тӀадийха хьо араваьлча, наха бӀарахьежа, нах беларгба. Вай къаман хоза дувхараш да. Цхьаккха къамах дий хьона вай хьега ца дезаш. Цхьаккха укх къамах валар со, укх къаман дувхар леладар-кх аз аьнна вайна хета ца дезаш, хоза дувхар долаш, хоза гӀирс болаш къам да вай дар. Хьалха къаьнара хьо сурташка хьажа эттачул тӀехьагӀа, цу вай къаман хинна болаш болча боккхача, цу къонахашта, цу кхалнаха тӀадувхаш дола барзкъаш, шарӀо яхача тайпара, шарӀо могадеча тайпара дола барзкъаш тӀадийха болаш бӀаргагу уж. ТӀаккха къаман, вай къаман болаш бола гӀирс хоза гӀирс ба. ШарӀо могабеш бола гӀирс ба. Хьалха замангахь боккхагӀчар хьаяхачох, чӀоагӀа дий хьона цхьа тӀадувхаш долча барзкъагахь чӀоагӀа теркам лоацаш хиннаб оал. Корта берзан наха юкъе аравалар мо лоархӀаш, ийша лоархӀар оал. Юкъ тӀехкар доацаш, масала, аравалар. Когаш маьча йоацаш, масала, аравалар. Цхьа ийша лоархӀаш, эсала лоархӀаш, иштта мах бехк боаккхаш долча хӀамах хӀама дар. ТӀаккха кхалнах хийла Ӏобувшача хана тӀехьа керта хӀама йоацаш Ӏо ца бувсташ, керта хӀама тилла аьле, оалар тхога хӀанз, тха нанас оал, шоай нанас, шоай Ӏобувшача хана керта хӀама тилла аьле, оалар тхога аьле. Иштта лорадаьд из хьалха. Цу боккхагӀчар, вай къаман хинна болаш болча дика къонахаша, суннат долаш дола хӀама, фарз долаш дола хӀама санна лорадеш, карахӀат долаш дола хӀама, хьарам долаш долча хӀамах санна лоралуш, иштта чӀоагӀа лорадаьд цар из. Тахан латташ йола заман хийла тезета хьанийсволча, хьоалчагӀа хьанийсволча, бӀаргагу кхалнах шоай дувха йиш йоацаш дола дувхараш тӀадийха болаш, маӀа нах а цхьа эсала доастама барзкъаш тӀадувхаш болаш нийслу. ЧӀоагӀа харцахьа да из, чӀоагӀа нийса доацаш хӀама да из, вай къаман товш а дац из, динца а дац из. ТӀаккха кхалнаха шоай дувхар да белгалдаь. из духар белгалдеш дукхача къамаьл даьд. МаӀа наха цхьа товш доацаш дола футболкаш тӀа ийха, масала, корта а безна, наьха тезета уж дӀабахача ийча да. Хоза дац из. Ӏоврат дӀахьулдаь ма вий со, са Ӏоврат укх цӀонгагара, дий хьона, гуш тӀакхаччалца ба дац, из дӀахьулдаь ваьлча ваьннав со аьнна, хета мегаргдац. ХӀана аьлча шариӀато хьо вахача мехка, хьа къамо дукхагӀа леладеш долаш дола барзкъа леладе йоах. ДукхагӀа леладеш дола барзкъа леладе йоах. Цудухьа вай къаман, вай дахача мехка хьалха а денз ийшалахара шанта из доастам, эцал долаш дола барзкъаш тӀадувхадар. ТӀаккха Ӏа йолча хечий тӀа ийха, иштта пхьарсаш, вай мускулаш бӀаргагуш, футболкаш тӀа ийхаш, Ӏаяхта мосаш йолаш, корта а безна, вай къаман цу тайпара духараш хинна дац, е леладаь дац. Тахан бӀаргагуш да из. Ийрча хӀама да из чӀоагӀа. Вай къаман товш хӀама дац из. Дино дика лархӀац из. Дино хоза лархӀац из. Дино, бусалба дино, хьо вахача мехка хьа къамо дукхагӀа леладеш дола барзкъа леладе йоах. Цудухьа вай корта берзан лелар нийса лоархӀаш хиннадац. Вай лоаца пхьешаш дола хӀама тӀайийха наха юкъе лелар дика лоархӀаш хиннадац. Цудухьа тезет водаш вола саг, ший керта хӀама тилла, ший дийна пхьарсаш дӀакъайладоахаш, Ӏотоссаш дола хӀама, коч, яха, тӀайийха вахача да нийсагӀа. Кепка тӀатилла, футболка тӀайийха водац тезет водаш вола саг, хьоалчагӀа водаш вола саг, дӀа нах вӀашагӀкхеташ вола метте, Ӏийдане, масала, рузбане, цу тайпара дийна барзкъаш тӀадийха вахар тоам бац, нийса дац бусалба наха. ХӀана аьлча, къаьстта хӀанз рузба хьоадаь дола, рузбане волаш вола саг геттара кийчвенна ваха везаш ва, ший хозагӀа дола, дикагӀа дола, цӀенагӀа дола барзкъа тӀа а дийха. Ӏийдане водаш вола саг, рузбане водаш вола саг, шийна ламаза новкъа хургйоацаш дола барзкъа тӀадийха. Футболка тӀайийха ваха дӀаэттача, из тӀехкара тӀехьашка хьасоца хьачакхъяьккхе, тӀаккха из юхьал яла кхераш, дӀаверзалга, хьалверзалга лерттӀа дийна, уйла ца йохийташ, тӀаккха из юхьал ара лелхаш, тӀа юкъ бӀаргагуш, из мел долаш дола хӀама кхестачул ламаза а зе ма доалий. Хоза дийна шийна доагӀаш дола барзкъа тӀадийха вахачул тӀехьагӀа Къуръан чу Дала ма йоахий: хӀара шоай маьждиге долхаш, шоай ламаз деча метте шоай долхаш, шоай хозаленаш хьаэцалаш, хоза лелаш, шоай дикадар тӀадувхалаш яхар да из. Цудухьа из чӀоагӀа теркалде аргдар вай. ХӀанз кепкаш хьоаяь йолаш, хийла хоатташ да из, кепка лелае мегаргдий аьле. ТӀаккха цхьаболчар геттара цхьа шога ала вий, геттара хьарам да из. ТӀаккха хӀунехь тӀа дийна, боагӀа тӀа из ӀотӀайгӀача тӀа, из боагӀаш ва тӀа бар яхаш, цхьа хӀамаш дувц. Из барзкъа, из кепкаш лелаяр, уж вай къаман Ӏадатаца дац из. Уж лелае мегаргья дӀа лоам нагахьа санна салаӀа водаш вале. Е дий хьона цхьана йол хьокхаш воал хьо, малх новкъа ба хьона. Е моллагӀа цӀагӀа цхьа болх беш воал хьо. Иштта хьайна малх новкъа хургбоацаш, иштта тӀайийха а новкъа яц из. Бакъда тезет хьо водаш хилча кепка тӀадийха вахар нийса дац. ХьоалчагӀа хьо водаш хилча нийса дац. Маьждиге хьо водаш хилча нийса дац. Рузбане дале, Ӏийдане дале, ший моттиг я-кх цун хӀаране. Цудухьа хьай леладе йиш йоацача метте, хьай леладе тоам боацача метте леладе йиш яц хӀама. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьокхам ма бий из пайхамар, массадолча хӀаманга хьокхам ба из. Цо леладеш долаш дола барзкъа а даьха барзкъа хиннад, пхьешаш даьха долаш барзкъа хиннад, керта тӀа хӀама лелаяьй цо. ТӀаккха цудухьа вайна а цу тайпара долаш дола барзкъаш леладар суннат да, деза да, маьла ба. ТӀаккха баьццара долаш дола барзкъа леладаргахьа, пайхамара сахьаби хинна волаш вола Аби Рамса РифаӀи Тамими яхачо йоах, Даьла раьза хилва цунна, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, баьццара долаш дола ши барзкъа тӀадийха волаш бӀаргавайра сона, аьннад цо. Ши барзкъа тӀадийха волаш бӀаргавайра сона, аьнна. ТӀаккха баьццара барзкъа леладар деза да. Из ялсмале бахаш болча наьха духар хургда аьнна хьоадаьд. Ӏаьржа барзкъа тӀадувхар. Аби СаӀид Ӏамр бин ХӀурайс яхачо дийцад, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах: «ХӀанз пайхамара, Даьла салам хилда цунна, сай бӀарахьежаш санна хет сона, сайна из духьал цун сибат, духьал латт сона. Ӏаьржа чоалба из тӀайийха волаш, дехьа-сехьа цу шиъ юст Ӏоткъасса волаш», аьнна. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахьа имам Муслима дийца долаш да, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, наха хутбат дийшар, хутбат дийшача хана Ӏаьржа чоалба тӀаювхар цунна, аьнна, аьннад. ТӀаккха из Ӏаьржа хӀама тӀаювхар могадеш хилар хьахеташ хӀама да из. Цул сов пайхамара, Даьла салам хилда цунна, керта тӀа хӀама лелаяь хилар хьахеташ да из. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ламазагахьа цӀаккха а корта берзан ламаз даь вац. Цхьа моттиг хьоаяьй, ламаза шийна сутра оалаш хӀама да, ламаза дӀадехьа варгвоацаш. Ший ламаза доазув къоастадеш, ламаз деш метте доазув къоастадеш. Цига чоалба Ӏоайилла даьдар цо из ламаз. Цхьаболча Ӏаламаша из хьадис чӀоагӀа хьадис дац аьнна хьоадаьд. Из чӀоагӀа хилча а, йоах цар, цо цхьан бахьан лаьрхӀа Ӏоайилла ма йий из, йоах. Цудухьа корта берзан ламаз дар из нийса дац. Ламаз-м хул цун, ламаз хилац ала йиш яц. Бакъда керта тӀа хӀама тилла из ламаз дар суннат да, из деза да. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ламаз деча хана керта тӀа хӀама тилла волаш хиннав. ДӀа ламазе воацаш, арахьара лелача хана хиннав корта хӀама тилла волаш. Асхьабаш хиннаб, царна тӀехьа тӀабаьхкараш хиннаб, царна тӀехьа тӀабаьхкараш хиннаб. Боккхий Ӏаламнаха йоах, корта берзан лелар тӀехьа, ламазахь доацаш, вешта корта берзан лелар тӀехьа бусалба наьха Ӏадатах дац из, йоах. Европейски оагӀорахьа из влияние хинна муж болча бусалба наха цар леладу из, йоах. ХӀана аьлча, бусалба наьха цӀаккха оамал хиннаяц, йоах, цо корта берзан лела. Ламаз-м аз дувца, ламаз хӀаьта а даь дац цар корта берзан. Цудухьа деза да, маьл болаш да, дикагӀа да саго керта тӀа хӀама лелаяр, ламазе воацача наха юкъе волча хана а. Ламазе волча хана хӀаьта-вета а, из, дий хьона, керта тӀа хӀама тиллар дезагӀа да, нийсагӀа да. ХьалдӀабаха боккхагӀчар сов чӀоагӀа из лорадеш, шоашта керта тӀа хӀама тилла хӀама ца хилча, цу йовлакх хьаийце, цунах шуд мижде, иштта керташ ӀотӀаехкаш дагадоагӀа вайна. Корта берзан ламаз ца дар духьа. Иштта лорадеш хиннад цар. Тахан корта берзан футболкаш тӀайийха, майкаш тӀайийха, дӀаэтте, мегаш дар ер-м аьле, хьалеладу, иштта чӀоагӀа цхьа ламазаца, цхьа дай ба, уйла яй еннай наьха. Цудухьа цу хӀамах юхабовла аргдар вай, цу хӀамах дукхагӀа теркам лаца аргдар вай, де доагӀача тайпара, де дезагӀа долча тайпара, дича маьл хургболча тайпара хьадича дика деций, нийса деций из. Лён оалаш йолча, цунах къутан оал цох, хлопок яле, лён яле, цунах барзкъа тӀадувха мегаш хилар, пайхамаро могадаь хилар, Даьла салам хилда цунна. Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва цунна, пайхамар, цо Йемен мехке деш долча, цо кхаь барзкъа юкъе ваьлар аьннад дӀакхалхача хана. Шийгахьа коч а, чоалба а йоацаш духьал цу къутан оалаш йола, цу хлопка йолаш йола, цу лён оалаш йола цу хӀамах, цунах даь долаш дола цо кхаь барзкъа юкъе ваьлар из аьнна аьннад, мерчи делар цунна аьнна аьннад. Да, тханах яхаш хӀама тӀаювха йиш йолаш хилар, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Ӏайшата дийцад, кхера а, Даьла раьза хилва цунна: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة وعليه مرط مرحل من شعر أسود. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цхьан дийнахьа араваьлча, Ӏуйрийна араваьлча, цунна цхьа тханах яь йола а берцан тӀаювхаш аьнна аьннад Ӏаьржа. ТӀаккха цунна барзкъа тӀадувхар аьнна аьннад. Цу барзкъа тӀа, дий хьона, цхьа инкали, цу нур оалий цох, цунах яь йола, цун сибате йолаш йола из хӀама шийна тӀехьа сурт долаш аьнна. ТӀаккха цо хьахайт, цу тханах яь йола хӀама тӀаювха йиш йолаш хилар а, цу барзкъагахьа дийнача хӀаман сурт доацаш, кхыйолча хӀаман сурт хила йиш йолаш хилар. Дийнача хӀаман, сага сибат дале а, хьайба сибат дале а, масала, цу тайпара сурташ тӀадувхаш барзкъаш леладар нийса дац. ХӀанз хийла бӀаргагу, уж тӀадийха лелаш бӀаргагу. Цхьа футболисташ хул, масала, цхьа ма актёраш хул, масала, е, дий хьона, хьайбаш тӀалатташ хул, е моллагӀа кхы-кхы цхьа хӀамаш тӀалатташ хул. ТӀа дийнача хӀаман сурташ тӀа долаш дола барзкъаш, уж леладар нийса дац, царца ламаз дар нийса дац. Карахьат лоархӀаш да, ца дича бакъахьа долаш да чӀоагӀа. كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم القميص. Пайхамара эггара дукха диза долаш дола барзкъах барзкъа дар аьннад яха йолаш йола коч. Хачи рубашка йоацаш, иштта яха, дий хьона, хӀанз Ӏарбаша леладеш дола йоккха из яха коч, из лелаяр, из дукхагӀа дезар цунна аьнна аьннад, из барзкъа дукхагӀа леладора цунна аьнна аьннад. ТӀаккха цо пхьешаш цунна мел боарам болаш дар цунна уж пхьешаш аьнна аьлча, كان كم رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الرسغ. Е кулги, е пхьарси, дий хьона, е вӀашагӀкхетача метте, иштта тӀакхаччалца, дий хьона, даьха хулар цунна пхьеш аьнна аьннад. Суннат дар фуд аьнна аьлча, пӀелгий дохамашта, дий хьона, из куп пхьеша Ӏодехьа ца далар да. Иштта пхьеша Ӏодехьа ца далар да. ТӀаккха цо хьахайт, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, лоаца йолаш хӀамаш лелаяь яц цо. Лоаца хӀамаш лелаяь яц цо. ДӀаьха пхьешаш дола хӀамаш лелаяьй цо. ДегӀа Ӏолаха доалаш дола барзкъа леладаьд цо. ТӀаккха тӀадувхаш долаш дола из хачи хийла хьоадеш да, из лохе хьакхингашта Ӏодехьа яьлча, из Ӏодехьа ялийтар хьарам да, из Ӏодехьа яьнна геттара жожагӀатенца кхерам тувсаш цунах. Цунах Пайхамаро фу аьннад, عليه الصلاة والسلام: «من جر ثوبه خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة». Куралла лаьрхӀа, сонталла лаьрхӀа, ший, дий хьона, барзкъа цу хьакхингашта Ӏодехьа даьлийта волаш вола саг, лакхе вола Даьла хьожаргвац цунгахьа дӀа аьнна аьннад. Ший къахетамца бӀарахьожаргвац цунна из аьнна аьннад. ТӀаккха Абу Бакро аьннад: «ХӀай Даьла Элча, са барзкъа да иштта Ӏодехьа доалаш», аьнна аьннад. Пайхамаро аьлар цунга, عليه الصلاة والسلام: «إنك لست ممن يفعله خيلاء». Хьо из куралла йолча наькъа тӀа, сонта йолча наькъа тӀа леладечарех вац, аьнна аьннад цо. Цигача хьахайтар фуд, хьакхинга хачи Ӏодехьа ялийта йиш я, из Ӏодехьа ялийтар хьарам дац, из Ӏодехьа ялийтар новкъа яц. Бакъда из Ӏодехьа ялийтар цхьа куралла наькъа тӀа, сонталла наькъа тӀа нагахьа санна из дале, тӀаккха хьарам да из, тӀаккха харцахьа да из, тӀаккха, дий хьона, во лоархӀаш да из. ТӀаккха хийла хӀанз из хачи хьалкорчар, Даьла, наджас хӀама хьакхетаргдий хьо аьнна хетача наькъа тӀа хьалкорча, дӀа саг ламаза араволаш хилча, масала, барзкъа хьакхетарах лоравала ма везий, барзкъа лораде ма дезий ший наджасах. ТӀаккха цунах лорадеш хьалкорчар дика да, барзкъа лораде аьнна. Иштта, дий хьона, кхы дӀахо а ший наджас хьакхетарах ший барзкъа лораде деза чӀоагӀа Ӏолелай аьнна. ХӀана аьлча наджас доалаш цу барзкъах ламаз де йиш мичай. ТӀаккха хийла хӀанз вай цу ламаза аравахача цу барзкъах, ший дегӀах наджас хьакхетарах чӀоагӀа лоравала везар хьахайташ фуд, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, шин каша юхе Ӏодехьа воалаш. Шин каша воалаш вола ши саг чӀоагӀа Ӏазапе ба ераш, аьнна, аьнна, царех цаӀ хьоаваьв цо, цу наджасах цӀенлуш вацар из. ТӀаккха ший наджас ший дегӀаца лерттӀа дӀадоаккхаш а, ший дегӀаца хьакхетарах а лоралуш вацар из, аьнна. Цудухьа чӀоагӀа, дий хьона, цу хӀамах лоравала веза. Деххера хӀанз чакхвоалаш цу духаргахьа лакхе волча Дала вайна денна ниӀмат да ма аллара вай из духар. Кхалнаха духар кӀезига шога ма дий. Кхалнаха е ши кулги юхье мара бӀаргадайта бокъо мичай, дӀахо дегӀ дӀахьулдаь хила ма безий уж. Из фарз дола духар да, массадола маьждигашкахьа а, укх пӀаьраска бийсан передаче дукха из хьехадаьд, дийца а дийцад. Даьла къахетамца ди массаза дола вай кхалнах уж хӀамаш тӀадувхаш, барзкъаш тӀадувхаш, дий хьона, дӀахьуллаш боах, Дала мукъалехь, дий хьона, ший сага иманага хьежжа да-кх из. Вай дӀабеш бола хьехамага хьежжа, ший из хьехам бе хьакъ долаш вола саго из хьехам дӀабе беза. Хьарар Ӏовуш, ший Ӏуналлах хоаттаргда шуга аьнна, Пайхамаро ма аьннадий, عليه الصلاة والسلام, цудухьа дас ший дезалга, ший сесагага, вошо а, маро а, иштта дӀаоалаш, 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 вай къаман кхалнах духарга хьаметтабоалабеш, танга хьаметтабоалабеш, иштта къахьега деза вай. Цул совгӀа вай кегий нах а, цхьа доастам долаш дола, эсала долаш дола уж духараш леладергдоацаш, ший къаман тоам болаш дола, динах тоам болаш дола уж духараш цар тӀадувхаргдолаш царна а иштта хьехам лоаттабе беза. Цхьа дӀаоалаш дола хӀама а, цхьа хоза дӀааьлча, кӀаьда дӀааьлча, цхьацца динах долаш дола хӀама хьоадеш белгалдича, наха цхьа дика дӀаэцара гарга ба. Цхьа воча оагӀорахьа човхавеш, цӀогӀа тӀадетташ, сардамаш доахаш оалаш хилча, атта адам, мишта оал цу эрсий меттала аьлча, обратная реакция хул, саг духьалвоал. Цудухьа дӀаала ха деза из, хьалхадаккха ха деза из. Цхьа шога доацаш, цу динах долаш тайпара, хьа къаман оамал хьоаеш, иштта дийна дӀааьлча, хьаметтабоагӀаргба уж Дала мукъалехь. Цул совгӀа тӀеххьара хьоаде безам бар, тахан духарах лаьца къамаьл хинна дале а, вай мехка чӀоагӀа вайна балийна даьнна, духхьал хьехамаш деш латташ а, телевиденешка духхьал передачаш еш а, радиошка волдани уж къамаьлаш деш а, эггара дехар да-кх вай деш, вай къаман кегийча нахага а, мехкаршка а, цу корта боабеш долча хӀаманах чӀоагӀа ларале яхаш. ЧӀоагӀа вайна балийна даьнна, чӀоагӀа вайна къаман эшаш доацаш, чӀоагӀа вайна, дий хьона, зулам долаш дола хӀама да из, духхьал хӀалакхулаш латт вай. Кегий нах хӀалакхулаш латт. Духхьал цу хӀаман тӀехьа баьнна. Боккъал шоай Даьла духьа. Даьла духьа дехар да-кх. Дезалашка хьажа деза вай. ХӀанз оагӀув ба хьажа деза вай. Фу леладу хьажа деза вай. Ах бийса яьлча лелаш ба уж. Ах бийса яьлча машина тӀа багӀа уж. Ах бийса яьлча, дий хьона, тахан улица юкъе латт уж. Ай, фу деш латташ ба уж? ЧугӀо ала. Шоайца ах саг, дезалхо чувена вий ца хьожаш Ӏомашта вуза да, нана. Сиха чувола аьле, телефон тӀа Ӏотехе, телефонаш ма йий хӀанз. Ах бийса яьлча фу деш хургва из? БӀарг лакха беза царга, Ӏалела а. Духхьал, дий хьона, хьагучабувлаш, хьагучабувлаш, дунен цу хӀаманах вувзар вац аьнна хеташ вола саг гучавувлаш, геттара чӀоагӀа хӀалакхулаш латт. Цу нахага дехар дергдар вай, лакха хинна волча Дала хьарам даь хӀама да из. Лакха хинна волча Дала чӀоагӀа Ӏазап хургда аьнна хӀама да из. ВаллахӀи, кӀезига мукъагӀа Даьлах кхераш вола саг, Даьлах Ӏех хеташ вола саг, цу Даьлах, дий хьона, бехк хеташ вола саг цу хӀаманах юхаваргва. Наха низах лувца-лувцаш, хьа а хьокхаш, хӀанз аьлча хӀама леладаьд аз, е хӀама кхы леладергдац аз, дехке ваьннав со, иштта, дий хьона, наха юкъе ирча воалаш, наха юкъе белгалвоалаш, сийза воалаш кхета везаш ва хьо. Лакха хинна волча Дала хьарам даь долаш дола хӀама маьждиге, хьатӀа, дий хьона, радио, телевидение, вӀаши мел кхийттача метте, дий хьона, белгалдеш латташ ма дий из. Хайна дацар сона ала йиш мичай хьа, хеза дацар сона ала йиш мичай хьа. Лакха хинна волча Дала хьарам даь хӀама да ер, де йиш яцар ер, массанахьа оагӀорахьа белгалдеш латташ хилча, цу хӀаманах кӀезига уйла е, юхавала аьнна дехар дергдар-кх вай. Лакха хинна волча Дала имангахьа, сабаргахьа, Ӏаьдалгахьа, хьанал рузкъангахьа, диналгахьа совдоахалда вай. Вай харц наькъа тӀа лелаш болаш бола вай вежарий, йижарий, кхетабаь нийса наькъа тӀа боахалба, нийса наькъа тӀа болаш бола вай бусалба вежарий, йижарий цу нийса болаш бола наькъа тӀа дӀанийсбала, дӀачӀоагӀбала, цу тӀара ца бовла. Иштта, дий хьона, имангахьа совбоахалба. والحمد لله رب العالمين.